Selamünaleyküm. Hacer'in Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için harika bir çörek tarifi vereceğim. Katları tek tek ayrılan muhteşem bir çörek tarifi. Mayalama, bekleme yok. Harika bir tarif. Dışı çıtır çıtır, katları tek tek ayrılıyor. Çöreğimizin hamuru için öncelikle kasemize bir su bardağı suyumuzu koyalım. Bir su bardağı süt. 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi. 1 tatlı kaşığı tuz. 2 yemek kaşığı yoğurt. Karıştıralım. Suyumuzu yarım bardak kullandık. Yarım bardaktan bir parmak fazlaydı. Bir su bardağı da süt. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Tekrar karıştıralım. Çok kolay, çok da lezzetli bir tarif. Hemen yapıp yiyebileceğiniz bir tarif. Unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuzu yoğuralım. Kalan unumuzu da ilave edelim. Hamurumuzu toparladık gördüğünüz gibi. Hamuru toparlarken hafiften elinizi yağlarsınız daha güzel olur. 1-2 dakikada masada yoğuralım. Hamurumuzu tek beze haline getirdik. Bezeleri ayıralım. Toplamda 10 tane beziye ayırdık. Büyük olanı küçültebilirsiniz. Elimizin ortasına bezeleyelim. Bezelerken elimizi hafiften yağlarsak hamur yapışmaz. Hamurumuzu dinlendirmeyeceğiz. Hiç gerek yok. Zaten hamuru açtıktan sonra 15-20 dakika dinlenecek. Bezelerimizi yaptık, tamam oldu. 125 gram tereyağımızı erittik. Tereyağımız eritildi, soğutuldu. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ koyalım. Tekrar karıştıralım. Bezelerimizi hafiften una batırarak açmaya başlayalım. Üzerine de hafiften un serpiştirelim. İsterseniz unun içerisine nişasta da koyabilirsiniz. Ben unun içerisine birazcık da nişasta koydum. Nişasta, buğday, mısır hiç fark etmez. Ne varsa onu kullanın elinizde. Pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum hepsini. Hamurlarımın hepsini bu şekilde una batırıyorum. Nişasta un karışımı. Çok da güzel açılıyor gördüğünüz gibi. Açtığımız hamurlarımızı kenara alalım. Bezelerimin hepsini açtım. Tabağımın ortasına koyuyorum bir tanesini. Üzerine 2 yemek kaşığı tereyağımdan ilave ediyorum. Fırçayla sürelim her tarafına gelecek şekilde. Ne kadar bol yağlı olursa o kadar güzel olur. Üst üstüne bu şekilde koyalım. Tekrar fırçayla sürelim. Kuru yeri kalmasın.
Üzerine yağ dökmeyeceğiz son katına. Streç film ile kapatıp dolabımıza koyalım. Bu şekilde 15-20 dakika dinlenmesi yeterli. Vaktiniz yoksa 10 dakikada yeterli. Buzdolabına kaldıralım. Buzdolabında 15 dakika beklettik. Gördüğünüz gibi. Tereyağı donana kadar beklese yeterli. Kasemizden çıkaralım hamurumuzu. Öncelikle elimizle birazcık genişletelim. Merdane ile açalım. Kalan tereyağımızı da üzerine dökelim. Fırçayla sürelim her tarafına. Hamurumuzu çekiştirerek saralım. Öncelikle elimizle biraz çekiştirerek saralım. Sararken kendinize doğru çekin. Arada bir havalandıralım. Bu şekilde de açılacaktır. Uç kısımlarını genişletelim. Kendi etrafında burgu oluşturalım. Yağlı kağıdın üzerine alalım. Elimizle birazcık genişletelim. Daha sonra da birazcık merdane ile açalım. Tepsimize koyalım. Birazcık da tepsimizde genişletelim. Üzerine bir yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı süt karıştıralım. Üzerine bol bol sürelim. Bütün yumurtalı harcımızı üzerine koyduk. Çatalla şekil verelim. ...180 derece ısıtılmış fırında 30 dakika pişirelim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı, çıtır çıtır. Dışı pul pul dökülüyor, içi tel tel. O kadar lezzetli oldu ki bu şekilde yapıp buzluğa da koyabilirsiniz. Daha sonra da çıkarıp ısıtabilirsiniz. İçini görüyorsunuz. Katlara tek tek ayrılıyor. O kadar lezzetli ki isterseniz içerisine peynir de koyabilirsiniz. Kıyma da koyabilirsiniz. İç harcı koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Bu şekilde de çok harika oldu. Çok da lezzetli oldu. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.